na moro prenspari tori nanga san na orga fu studenti di no abi en sobradi, na sorgu dati den e poti den skowru makandra nanga wi ondro na wroko fu kan tyari kenki kon ini na problema fu studenti di no abi wan tanpresi, sobu wan oso. Ma so owktu wi leki orga wi e feti gi a grupu di lontu skoro kaba, ma no abi wan bun tanpresi fu kan seti den libi. Fu dati ede un bigin nanga na organisasi disi ini na yari 2016, baka di un kon si fa a koers fu a Amerikan dala na euro e go na loktu, e sutu gwe leki wan raket. Yu e grabu dati so a libi ben e kon moro tranga te wi e luku san un mus pai gi den goederen nanga diensten. Yu no man bai dyari, yu no man bai oso moro. Dan un taki un o abi fu bondru èn feti gi den tori disi fu kenki kon, dati studenti kan bai ini a konten wan oso noso wan dyari. Na moro bigi fuka di wi e gi un bigi mankeri, na te yu e go suku wan pisi doti sobu wan dyari na granlanti. San wi e si na dati te yu tyari den moro prenspari papira di lanti abi fanowdu te yu go suku a dyari, a wroko e tan don, wan heri pisi ten yu no e yere noti. Ini a kader dati president Chandrikapersad Santokhi taigi kondre, èn dati ben de a dei di un ben e opo na nyun kantoro fu MI-GLIS, dati na aksi fu wan pisi gron o feni presi bigin fu oktober fu na yari disi, online, sobun via internet. Ini wan borgu san doro na Libimakandra, a libi marki fu 21 yari, kan aksi lanti wan pisi gron. Mi e howpu dati in elk geval nanga na nyun sistema disi, a no sa abi misi moro dati ini wan borgu dya na ini a kondre kan feni wan pisi doti. Oso a fersi prenspari ini iniwan kondre. Efu yu no abi wan dofo fu kibri ede, yu no man seti libi, yu no man ontwikkel yusrefi. Leki orga un feni dati oso a fersi na wan fundamenti fu na ontwikkeling gi iniwan borgu. Studenti, den wan di klari skoro kba, na basis dati yu kan abi wan oso, wan dofo fu kan seti kon. A e krakti yu fu kan wroko gi yu kondre. Tra fasi no de. Oso tori mus seti kon bun kmopo vanuit granlanti. Het kan niet anders. Er moet huisvesting geregeld worden voor de diverse doelgroepen en voor de burgerij.